Okay, Buam. Neie Runden bei Creativerse. Un heit werd ich anfangen mit dem Bau des Schlosses. Allerdings nicht an dem Ort, wo ich zuletzt unterwegs war. Ich hab nämlich en ganz neien Platz. Aber erst einmal werd ich auf den Acker schauen. Da muss ich noch e bissel was aussäen, damit er mal voll wird. Leafy, aus der Bahn. Ja, sag mal, was is denn da los? Es Viecher, hab ich doch. Da bei durch immer. Ja, pass auf, meine Ruam sind nachgewachsen. Aber ich könnt eigentlich noch mehr Salat noch pflanzen, oder? Mehr Salat, sagt er. Du, sag mal, Leafy, ha? Hab ich doch. Der frisst mir grad mein Salat weg, ey. Ah, da schau her, mein Honig. Der is schon nachgewachsen. Und meine Bäum sind auch gewachsen. Da schau her. Das Blöde is, ein bissel zu dicht. Scheiße. Ja. Da muss ich ein bissel abrasieren. Und da hinten hab ich noch en Baum weggehaut. Weg das. Dieses Riesending da. Jetzt hab ich freie Sicht. Ja, gut. Ja, der die was, ja. Schleich dich. Hinfort mit dir. Pass auf, mein Salat. Geh rein noch. Und dann werd ich das gleich mal schreddern. Ich brauch nämlich wieder mal Saatgut. Ja, war's das? Ja, gut. Ja, somit dürft ich was, ja. Eine Plage. Ab mit euch. Ja. Die fühlen sich da auch immer wohl, gell? Und dann könnt ich eigentlich noch. Pass auf, wird noch ein bissel Platz. Etwas Weizen anbauen. Ich mein, die is schattig, oder? Je mehr, desto besser. Ja, sag mal, ja. Du Terrorschwein. Ja, pass auf. Das sollt langen. Ja, was sagt er dann? Er ist noch nicht fertig. Wobei, tu mir das her. Zumindest könnt ich schon mal en Teil aussäen. Du, sag mal, Leafy. Jetzt gibt's Hiebe. Hat er so gewollt, du Schwein. Pass auf, was hab ich? Salat. Ja, das wird wieder dauern mit dem Salat. Wobei, ich kann ja die schon mal ansäen, gell? Nicht, dass die verschwinden. Und dann muss ich noch den einen Teleporter wegreißen, den ich zuletzt gesetzt hab. Ja, Schwein. Des is freiwillig gange. Ja, bist du damisch? Geh her do. Schicht im Schacht. Ja, do rennt die Sau, gell? Do dät ich renne. Un wie gsagt, muss ich do drüben die Baam noch zuschneiden, gell? Damit sie e bissel schön ausschauen. So, seht das? Die eine Reih. Okay, sagt er. Was sagt denn der Prozessor? Is er fertig? Schon, gell? Ja, do hast ja Feuer frei. Oh, seht das? Dann hab ich grad noch die eine Reih. Ja, un in der Mitte, do kann ma eventuell irgendwas anderes anpflanzen. Es gibt nämlich noch Melonen, gell? Die gibt's allerdings grad in der Savanne. Das Blöde is, die hab ich noch net entdeckt. Schwein, ich hab dich schon gesehen. Du, gell? Freiwillig. Wobei, hau's weg. Diese fiese Sau. Kein Blut mehr? Ach so. Du scheiß Bladel. Gut, das andere Schwein. Do halt. Oba do. Ja, sag einmal. Pass auf, en Salat hab ich angepflanzt. Pass auf, die Samen wirf ich do rein. Dann hab ich's griffbereit. Un do läuft grad der Soundtrack von einem Commodore 64 Klassiker. Allerdings weiß ich den Namen nimmer. Das hab ich allerdings einmal aufgenommen, gell? Als Gameplay. Die Reih noch? Ja gut. Wobei, ich kannt ja nur auf der drüberen Seite, gell, anpflanzen. Wobei, ich hätt noch 34. Ja, was sagst denn do herum? Geht schon, oder? Ein bissel was. Un do hätt ma dann en kleiner Weg, oder? Ja, das passt schon. Damit komm ich klar. Ich mein, zur Not kann ma das immer noch umbauen. Ja, sag einmal, was war denn das? Wer? Was is los? Ach so. Meine Hake. Die is a bissel kaputt. Na ja, gut, ich brauch a neie. Ja, do schau her, mei Fußabtreter. So, wie schaut denn aus mit Werkzeug? Ja, nix auf Lager. Pass auf. Plow. Dafür bräucht ich Obsidian. Ja, das hammer. Obsidian. Ja, dann nemm ich mal drei, viere, fünfe, sechse. Scheiße, kein Platz. Jetzt, ich weiß eh. Ach so, Holz. Ja. Das kommt von die Bäm. Zu viel Holz, mein ganzer Stolz. Und jetzt hab ich kein Platz mehr. Scheiße. Ja, was tun mer do? Schießpulver. Pass auf. Das kommt von die Tiere. Samen, was hammer do drin? Weizen. Die könnt ich eigentlich draußen niewirfe, oder? Tu die Kisten hier. Die bau ich do hinten. Pass auf, Kiste marsch. Und weg mit dem Holz. Wobei, den behalte ich mer. Nein, behalte ich mer nicht. Geht das? Lianen. Wo sind die Seile? Pflanzen. Ja, das kommt alles von der Baumrupferei, gell? Bei der Bäume. Weg damit. Ja gut, sollte passen. Eine Hake hammer. Und dann hab ich noch. Da is eine. Ach so, wo sind die anderen zwei? Die könnt ich eigentlich draußen in die Kisten werfen, oder? Ich mein, ich brauch's ja grad da hinten. Geht das? Werfen mer da rein. Da sind se ganz gut aufgehoben. Und jetzt werd ich grad noch die drei Reihen Weizen abpflanzen. Und dann brechen mer auf zur Burg. Pass auf, wer sagt, bis daher. Ja, zur Not könnte man es noch verlängern, gell, um eins. Jetzt, wenn ich da noch Wasser hätt, dann könnt ich bis da oben zubauen. Also, wenn ich möcht. Okay, Ladies. Durchhalten, oa Reih noch. Ja, ich weiß, das is a bissel lästig, weil's so lang dauert. Mit diesen depperten 4 Sekunden. Ja gut, wir haben's. So seht das. Und dann wirf ich da die Samen rein. Oh, ja, noch so viel. Wobei, die könnt ich eigentlich. Wart einmal. Da könnt ich da noch eigentlich einiges abbauen, oder? Und gleich wieder abpflanzen. Pass auf. Was sagt er? Dann könnt ich nämlich ein bissel mehr Brot backen. Jetzt hab ich noch 95. Oh. Ja, da mein ich, kann ich das ganze Feld abräumen. Hätt ein bissel Gas geben. Bissel Gas geben. So, mein ich, komm ich nie zum Bau meines Schlosses. Er spricht wieder. Ja, was ist denn das da? Der fehlt. Moment, haben wir gleich. Die rein noch. Das langt schon. Dann brauch ich noch. Na, wart einmal. Warum? Das passt schon. Ja, da haben wir noch ein bissel Platz, gell? Für meine Melonen oder so. Denken wir schon. Und jetzt könnt ich schnell, wart einmal. Möcht ich denn da ein bissel was zuschneiden, ha? Vielleicht da unten. Ich mein, das gefällt mir nicht so ganz, wie es so eng ist. Ja, Wildwuchs. Wobei. Langt schon, oder? Muss eh ein bissel unterschiedlich ausschauen. Man könnte allerdings den Weg noch vielleicht beleuchten. Ich glaub, das kann ziemlich dunkel sein. Da ist schon alles grün geworden. Da muss ich noch dieses Elend weghauen. Ja gut, das ist nimmer viel. Ja, und vielleicht der da auch noch. Ja gut. Jetzt werd ich mal, wart einmal. Scheiße, meine Bladel. Die wirf ich da rein. Ach so, der ist schon voll. Dann könnt ich schnell. Was könnt ich machen? Erde. Ja, ich glaub, ich brauch Erde. Und zwar zum Bau meines Schlosses. Ich mein, ich muss erst mal ein Fundament bauen.